Kia ora mai anō e hoa mā. Ko te manako, kua pai ake o koutou rā. Kia ora e Muri, kei te pēhea koe? Kia ora e Mua, ka nui te ora e hoa, ka nui te ora. He aha tō tātou kaupapa whakahirahira i tēnei wā e Mua? Kāti rā, kei te ako tātou ki te tatau māwhitiwhiti rima. Pai a! Tēnā, me whakaaturia mai e Mua, kia matatau ai ki te tatau māwhitiwhiti rima. Āe, kua rere ki te whai mai. Āe rā, kua reri mātou ki te whai i a koe e mua. Tuatahi, māku te māwhitiwhiti rima e tatau ki te 50. Mā koutou e āta whakarongo. Ka rima, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50! Ka rawe! E tino matatau ana koe ki te tatau māwhitiwhiti rima. E ōrite ana te tatau māwhitiwhiti rima ki te peke. E rima te rahi o ia peke. Ka tika tau e Miri, ināianei, māku te tau e kōrero, mā koutou e whai. Ka rima. Ka rima. 10. 10. 15. 15. 20. 20. 25. 25. 30. 30. 35. 35. 40. 40. 45. 45. 50. 50. Tū meke hoa mā. Ināianei, ka kōrero tahi tātou. Mai i te rima ki te 50. Kia kaha tātou e hoa mā. Kei a tātou tēnei. Toru, whā. Ka rima, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50! Kei runga noa atu koutou. E mōhiotia ana koutou ki te tatau māwhitiwhiti rima. Āe. Me maumahara tātou ki te whakaharatau kia pūmau ai. Te te! Te Tihei koutou! Tihei pāngarau! Good!